Ama tabii ki Hürrem'in bu konudaki hassasiyeti Hayriye'ninkinden mantıklı. Şevket'in padişah olma ihtimali mi vardı Hayriye Hanımcığım? Allah aşkına biz bir şey mi kaçırdık? Hürrem bir köle, bir cariye olarak girdiği saraydan müthiş bir hırs, bolca şans ve elbette stratejik bir dehayla yükseldikçe yükseleceği bir yolculuğa başlıyor. Biz de nefesimizi tutup onun yükselişini izliyoruz. Mahidevran'ın açısından kurulmuş olsaydı tüm anlatı Hürrem'i asla sevemezdik herhalde. Ama bizim başrolümüz Hürrem. Süleyman'ınki de öyle. Annelik meselesi Hürrem için bizim algılayabileceğimizin ötesinde elbette. Çocuklarımızdan beklentilerimiz ya da annelerimizin bizden beklentileri arasında cihan hükümdarı olmak yok sonuçta. İyi ki de yok. Çok fazla baskı. Ben cidden çekemezdim dostlar. Saray